ukuba uyile ecaweni lecawa siyenzele wena, ukuba khange uye ecaweni ngiyena mntu esiyenzele yena lecawa. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala ke ngoku. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje. Nase-ofisini yakho uThixo ukhona. Ukhona nasendlini yakho, ukhona nasemotweni yakho, ukhona nasegadini, ukhona nakule ndawo uthi wena indawo engafanelekanga abantu balala koopayipi, ukhona kulaa payipi uThixo. Mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo. Icawa yabantu abangacawiyo iyaqala namhlanje. Mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo. Thabathe ithuba ke sibulise kumntu wonke osibukeleyo kwiindawo zonke nisibukeleni kuzo bazalwane. Sibulise kumntu wonke osimameleyo kwiindawo zonke enisimameleni kuzo. Siyanamkela ke kwesi sanamhlanje isiqendu secawa yabantu abangacawiyo. Sikwisiqendu esikhulu ke bazalwane, sikwisiqendu esikhulu. Ngoku esi sisiqendu sama-40 ku-season 3, kodwa ke lilonke overall icawa yabantu abangacawiyo sikwisiqendu sekhulu. Masizinikeni izandla, masizinikeni izandla, masizinikeni izandla, masizinikeni izandla. Sibulela kumntu wonke ke oye wahamba nathi kulo lonke olu hambo lwethu lecawa yabantu abangacawiyo side sizokufika kwisiqendu sekhulu sisenza icawa yabantu abangacawiyo. Igama lam ke ndinguSihle Bonani, andihambi ndedwa, ndihamba nabazalwane. Bawo mandibulise ke kuwonke umuntu osibukeleyo ngale njikalanga yanamhlanje, injikalanga yekhulu bawo. Injikalanga yekhulu bawo. Hey bawo, besibhiyoza manje, sibhiyozela ikhulu nelizwi ke liseholideyini bawo. Kodwa ke lisekhulwini bawo, lisekhulwini. 100 not out. Bawo 100 not out. Century bawo. Bawo ke sibulisile manje emakhaya noThixo osindisayo, Jesus saves. Sibulisile baba. Asihambi sodwa ke bawo because asikwazi ukuyibhiyozela sisodwa le mini yethu yanamhlanje. Sihamba ke nalomzalwane wezithunzela. Yini nasenyanisweni thina singabo ke bangokhulu namhlanje. Dada. Magama ethu atshintshiwe. Ubawo. Senziwe kabutsha sangokhulu. Ndingulowo ke waziwayo bazalwane, umzalwane uPiko omane ke esithi gqi aphinde angabonakali, aphinde abonakale, aphinde kuthiwe uzawuviwa engabonwa. Ngoku ndiqondile into yokuba xa sikule mini yekhulu singokhulu bawuviwe ubone baba. Utata ndiyathemba ke into yokuba bazalwane kwindawo zonke enisibukeleni kuzo nizama kunye nathi, kumntu wonke ke oye wakunye nathi bawo samane bobawo simane sithi enkosi, simane sithi enkosi kubantu abamane behamba nathi, kwabantu ke abahambe nathi kwasekuqaleni bawo, kwabantu abahambe nathi kwasekuqaleni. Abanye ke bayazikhumbula nezinye ivesi esazilibalayo thina into yokuba ngevesi ethile kwakutheni ukuba ke mhlawumbi uye wafumana ithuba ke wayibukela le vesi okanye esi siqendu sekhulu, uzukhomente phaa ezantsi uchaze into yokuba yayiyeyiphi eyona episode owaye wathi wayithanda. Bawo ke andazi into yoba kuzothandaza omphi apha kuni, kodwa kuthandaza omnye apha kuni. Masivuleni bawo inkonzo yanamhlanje omnye. Hayi ke bawo, ulindwendwe bawo, uzawulindela kum ke bawo, masithandazeli. Yise wenkosi yethu nguYesu Kristu, Thixo wethu olungileyo, Thixo onamandla amakhulu. Sibulela Thixo wethu ukulondolozwa nguwe. Sibulela Thixo wethu othandekayo ukuncedwa nguwe, Thixo wethu othandekayo. Wena mthombo wosindiso, wena Thixo wethu oziqu zithathu umnye, uNkulunkulu wethu onamandla. Thixo wethu sisondela ke phambi kobuso bakho, sisondela Thixo wethu othandekayo phambi kwetrone yakho yobabalo, Thixo wethu onamandla amakhulu. Thixo wethu zizinto zonke kuthi, siza kuwe Thixo wethu othandekayo
ngale njikalanga yanamhlanje Thixo wethu othandekayo sisithi Ebeneza Thixo wethu othandekayo usithwele Thixo wethu onamandla amakhulu kwade kwafikelela Thixo wethu olungileyo kwangoku ingathi Thixo wethu othandekayo kuyizolo Thixo wethu othandekayo apho Thixo onamandla amakhulu it took us about an hour or so Thixo wethu olungileyo to set up istudio sethu Thixo wethu olungileyo Thixo onamandla amakhulu kodwa loo nto Thixo wethu olungileyo ayasenza satyhafa Thixo wethu olungileyo ingathi kuyizolo Thixo wethu olungileyo ukulungiselela just one episode Thixo wethu olungileyo yayithatha 3 to 4 days Thixo wethu olungileyo ubuncinane Thixo onamandla amakhulu kodwa ngoku Thixo wethu olungileyo ukulungisa nje Thixo wethu olungileyo isitudio ngumzuzu nemizuzu emihlanu Thixo wethu olungileyo Thixo onamandla amakhulu lusuku Thixo wethu othandekayo uku-uploada Thixo wethu olungileyo ukwenza Thixo onamandla amakhulu kodwa Thixo wethu olungileyo phakathi kwezo zinto zonke Thixo wethu othandekayo uNkulunkulu wethu onamandla wena wasithwala Thixo wethu olungileyo Thixo onamandla amakhulu ukuzibukela Thixo wethu olungileyo nokungabukelwa ngabantu Thixo wethu othandekayo kodwa Thixo wethu olungileyo kwakunjalo Thixo wethu olungileyo wena wasithwala sade Thixo wethu olungileyo sazokufikelela kule ndawo sifikelele kuyo Thixo wethu onamandla amakhulu sincede ke Thixo wethu olungileyo singatyhafi endleleni Thixo wethu olungileyo kuyacaca Thixo wethu onamandla amakhulu ukuthi Thixo wethu olungileyo bakhona abantu abaphilayo Thixo wethu olungileyo kule nto siyenzayo Thixo wethu othandekayo kuyacaca Thixo wethu olungileyo Thixo onamandla amakhulu bakhona abantu abazuzayo Thixo wethu othandekayo Thixo onamandla amakhulu ngoba Thixo wethu sithi sihamba kwindawo sihamba zona Thixo wethu olungileyo kuthiwe ningayiyeki laa nto Thixo wethu olungileyo bendinibonile Thixo wethu olungileyo efowunini Thixo wethu olungileyo Thixo onamandla amakhulu Thixo wethu othandekayo Thixo onamandla amakhulu kodwa Thixo wethu olungileyo eyona nto endiyibulelayo Thixo wethu olungileyo Thixo onamandla amakhulu nangona Thixo wethu olungileyo besiyenza le nto Thixo wethu othandekayo Thixo onamandla amakhulu kodwa Thixo wethu othandekayo iqale kum Thixo wethu olungileyo ukulungisa umoya wam Thixo wethu olungileyo ukuthunga amanxeba Thixo wethu othandekayo Thixo onamandla amakhulu ndavakala Thixo wethu olungileyo ndisithi Thixo wethu othandekayo liyakwazi ukusebenza eliyeza linguwe Thixo wethu othandekayo ngoba ngiqale ndalibona apha kum Thixo wethu olungileyo Thixo wethu olungileyo uyasindisa uYesu Thixo wethu othandekayo uyanceda uYesu Thixo wethu onamandla amakhulu ngoba ndiqale ndambona esindisa impilo yam Thixo wethu olungileyo ndiqale ndambona enceda apha kum Thixo wethu othandekayo mana ke Thixo wethu olungileyo usintantamisa mana Thixo wethu olungileyo usithundeza Thixo wethu olungileyo Thixo onamandla amakhulu Thixo wethu othandekayo Thixo wethu onamandla amakhulu ke Thixo olungileyo simanyelwe Thixo wethu olungileyo zindlebe ezahlukeneyo Thixo wethu olungileyo ezilindele Thixo wethu othandekayo izinto ezahlukeneyo kuthi Thixo wethu onamandla amakhulu zibonakalise ke Thixo wethu othandekayo ebomini babo abantu Thixo wethu othandekayo ngokwezidingo zabo Thixo wethu olungileyo Thixo onamandla amakhulu thina asinokufikelela Thixo wethu olungileyo kwezidingo zabo Thixo wethu olungileyo kodwa wena mazi weenhliziyo zabantu Thixo wethu othandekayo funda ke iinhliziyo zabo Thixo wethu olungileyo Thixo onamandla amakhulu uphendule
Thixo wethu olungileyo. Siyakuthandaza ke Thixo wethu olungileyo, umkhonzi wakho Thixo wethu olungileyo ezokubeka ilizwi. Thixo wethu olungileyo, mnika amandla, umxhobise Thixo wethu olungileyo, kwenzele Thixo wethu olungileyo zonke izinto Thixo wethu olungileyo bekufanele ukuthi uzithethile. Thixo wethu olungileyo azithethe. Thixo wethu olungileyo umsikelele ke Thixo wethu othandekayo engekathethi. Thixo wethu olungileyo umenze Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu aphimisele ngokuthanda kwakho. Siyakuthandaza ke Thixo wethu olungileyo, siyayazi ukuthi izicelo zethu uyazenza ngoKristu Nkosi yethu. Amen. Amen. Bawo wethu osezulwini, mani Masiphinde sinamkele bazalwane, sibulele kuwe bawo ngokusivulela inkonzo yethu yanamhlanje. Sikulandawo ke bazalwane, sikulandawo okanye sikwela xesha lomnikelo. Umnikelo ke bazalwane niyawazi, sikwisiqendu sika 100. Umnikelo niyawazi bazalwane, asizukuhlala apho ngoba abantu sebenikele ke bobawo, abantu besenikele ngeli xesha sirecorda ngalo ngabantu abayi 272. Ngeli xesha ke ngabantu abanikeleyo abo. Ngoko ithi loo nto abo bantu ngabantu ababalulekileyo, ngabantu ababangele
esisiqendu se100 sifike kuso. Ikhulu ke bawo asiyonto bobawo encinci. Ngoko ke mhlawumbi phambi koba sishumayela okanye eyona nto ibalulekileyo namhlanje phezu kokushumayela kokuba simane sithi enkosi kubazalwane abahambe kunye nathi, siphinde sibe nombulelo ngokuba uThixo uye wasinika amandla. Ke bobawo nje kancinci sizokuya xa silungiselela ukuya emazweni. Kukho apha ekuhambeni kwethu kukho izinto esawumane sizicinga. Ndicingiswa ke bawo ngoku uthandaza utatsha kwizinto apho sasisuka khona. Tata uPikoko, nge-episode yethu yokuqala bawo yathatha 2 hours ukuseta apha istudio nje esisethu. Ukuseta apha istudio esisethu. Sifuna ukwenza lento. Sizama ukuba masenze sasineemic ke noko ezazikonectwa apha noko ngoku iimic zethu zincinci. Yasithatha 2 hours bawo. Sathi siqala sabe sisidiniwe ingangathi asisaqala. Iphinde ibe yenye ke bawo ngoku siyakwazi ukurekhoda ngomgqibelo sibe kanti ngecawa i-episode sele siyi-uploadile. Bawo yayithatha 7 days. Yayithatha 7 days. Funeke siyishiye ihlale. Simane sihamba siye esikolweni siphinde sibuye. Ingacimi i-laptop funeke ihleli nje isechajini ngoba ukucima kwayo uzawufuneka siphinde sikhangele enye ixesha. Kodwa ke bawo sizama ukuthi noko ibinde indlela kodwa ekuqaleni kokuhamba indlela bazalwane kuye kube ngangathi ingangahambeki kodwa uye kuthi ekuhambeni kwexesha uyibone ngangathi le nto uyenzayo yinto encinci okanye engenamsebenzi. Yile nto kubalulekile ke bazalwane into yokuba simane sijonge emva ukwenzele sibone into yokuba uThixo uye wasithatha phi ngoba kuyenzeka kwalapha ebomini sithi xa unobunzima ngoku ngalo mzuzu ucinga into yoba uThixo akanaza kukhuphe. Kodwa ke ngomane ujonga uzamane ubona into ekwakhe kwanzima ndicinga into yokuba ayizukwenzeka le nto. Mhlawumbi ukuba zasiqhubeke ngalaa ndlela ngesasiyekile endleleni kodwa ngenxa yokumane sizama sesilapha ngokusade safika. Bazalwane ke ndithetha le nto ndizama ukukhangela into yokuba mhlawumbi apha kukuleyeni indlela yecawa yabantu abangacawiyo mhlawumbi zeziphi iivesi okanye zeziphi izinto enizikhumbulayo apha endleleni sizowusondela nje emazweni. Bawo kwaza siqendu bawo ayithinganene la feature sasinayo bawo kodwa kukho into eyayisithi kwakukhe kwalunga bawo. Kwakhe kwalunga kwakukhe kwalunga nokuba kwenzeka ntoni na kwakhe kwalunga. Ezinye zezinto bawo endizicingayo bawo ukuthi ivoice ke ba ngulo ungavakaliyo. Noko bazalwane sisuka kude nanixolela ke namhlanje ke ifiva izamile ukuthi iningunanisele ekoneni kodwa ndaqonda ndicingiwe ke ngabazalwane sithi andizokuphangela namhlanje uba uPikoko uza kuzenza kodwa andizuka ngikwazi ukuthi sibhiyozela ikhulu ndingabikho. Ndaqomba ke nam ke mandibe lapha. uPikoko ebezaba ngu-co-host namhlanje kodwa ke eyona nto ke endiyithethayo bawo sithe sihambe uhambo olude kakhulu bawo. Sihambe uhambo olude kakhulu bawo. Sikhona ezinye izinto bawo endizikhumbulayo mhlambi ndikhumbula ngenye imini bawo si-invite uWilliams apha sa-invite uMawili apha watyhala umfo kaThixo watyhala into ende saqoma iya ku-2 hours ngoba hayi masimbulale kwezinye. Hayi sambulala ambulala lamzalane kwi-history yecawa yabantu abangacawiyo bawo sasiqala ubulala umntu bangaye sagqibelisa ukubulala umntu ngaye.
and ke noko bawo man sihambe kakhulu bawo sandikhumbula nenye i-episode esasinayo and nento okanye eyona nto endiyiqondayo bawo engamandla yile ithi when you have done an episode yo yayibona ke le hey ifanele ukuthi iyabukelwa ngabantu and le message lena kufanele ukuthi iye ebantwini uvele ufumane just i-view eyi-1 kuba nosesiyeke hayi bo ndikhumbula bawo siphuma pha sine-excitement kangakanani apho khona sasithetha ngala lizwi lesibini ndikhumbula kakuhle sasithetha ngala lizwi lesibini emnqamlezweni kuyesu sicenga ukukhunjulwa ngurhulumente yo siphuma sithi le episode but abantu azange bayibukele ngehlobo sasi-expecting ngalo ezi singazi-expecting qonge ewe as much as bona we have put i-effort but ngamanye amaxesha ke umoya kaThixo uhamba according to indlela le afuna ukuhamba ngayo bomba hayi noko ndiyenzile kodwa umoya kaThixo noko leya episode qombe bekunyanzele ukuthi mayibukelwe ingabukelwa zezinye izinto endizifundileyo ke even viewers or no viewers you have to be apha kwesitulo next week ubukelwe ungabukelwanga wenzile ungenzanga you feel sick you feel not sick kufanele ukuthi ube lapha sipix tatupikoko ke udibana nathi kanye sidibana nawe apha kule season yesithathu hayi baba udibene nathi udibene nathi because sithi abahamba yena behleli phansi okay pikoko ke tata udibene nathi kule season yesithathu anqabile ke bawo amathuba apho kudibana abantu ugqitha indlela kuvele kuqhubeke kuhanjwe ewe ngoba sinazo i-guests zethu sinazo i-guests zethu eziye zabakho kodwa ke i-guests zethu as much as sivana nabo abanye abaninzi babo ingabahlobo bethu i-guest ekhe yabuya okwesibili ngu-Williams wena ngokugqibela ke kwezi guests zafika wafika wahleli nje uthi qolo okuzofika ngoko ke iloo nto ikwenze wangomnye wethu asisathethi ngaguest xa sithetha ngawo side sithi uPikoko kweliphi icala wagqitha nala guest ingade izofika ingumdekazi ewe udale sithi uyeza kodwa asimboni esiza ndike nambone engukhipha ukunwabuyela kulaa nto yakhe makayeke laa nto uweza umdala uzawophuka angakwazi ukumila tata uPikoko bawo masikunike eyakho ichance bawo okay usibalisele kolu hambo ndiyokuba zeziphi izinto wena uye wadibana nazo nanjengamntu ke oyibambe esiqwini tata ndikhumbula apha kwenye igame ukhe kwagqithwa apha kwelinye ilizwi wena mntakabonani tata elipha kumaGalati chapter 6 verse 9 ndiyazi ke noba ndingekakhonzi nangelo xesha kukhalo ngoba kuba savuna ngexesha elililo ukuba asityhafi ndangayiqondi ke because ke yabona ke xa ukude kunento uye ungawuchani nomcimbi wayo noba abazalwane okanye abantu bathetha ntoni na ngaloo nto kwathi kanti ke uThixo unecebo lakhe alakhayo ngani alakhayo abhizinalo ngani mhlawumbi ke nani ngelo xesha ndandingekayiqondi yokuba uThixo yintoni le kanye ayilungisayo okanye yintoni le mhlawumbi kaloku senibukhanyiseleka kancinci into yokubana ngaba kuthe kanti le nto siyenzayo lo mfu ukhohlelayo lo sigula
kuthe kanti uThixo lento siyenzayo because ke sendikhona tata siyenzayo into ayijongileyo yaye futhi unguThixo uzawuthi ngexesha elililo ke nyani asinike isivuno sayo. Ndifikile ke apha nam ukufika kwam apha ngalaa mini ndingayazi noba kuthiwa ndibizelwa ntoni kodwa ndava kuthiwa ndibiziwe. Xa ndifika apha kwesi situlo kwathiwa ke good sowuncede walapha uzawushumayela. Thina laa vesi imana yaphela ndafika kuphela imana apha. Kodwa ke ngoku kuyabonakala into yokuba xa uthe wahlala kuThixo kwathi nangeli xesha ingathi kuyayexa noxa umhlawumbi ngamanye amaxesha uye ungazithembi kodwa xa uhleli kuThixo zonke izinto zinakho ukwenzeka. Yaye futhi uThixo unakho ukukukhapha ngoku sekumnyama. Chazela uNairobi bawo ukuba wabaleka i-convocation senate no-Plank. uNairobi ke unika nje i-context ngulaa mzalwane uFayaka ndive kusho nguNairobi kuba useKenya sithetha nje eNairobi ngoku bamnika igama qala bebesithi ngutholele gqwirha kuba ke ebeqhele ubalisa labali lika nyana wamnyam waqhwesha ke kuthiwa makadlise uPlank waqhwesha ke wazoshumayela apha ke lo mana kanti ubaleke uphisa ngemana kwi-convocation. ake yatufika ukuba imana noko ngofika kwakho sabanse kanti imana ithi kukwanda kwabazalwane abalapha kwicawa yabantu abangacawayo ngoba ke nangona ke singenamnqweno into yokuba sakhe ibandla ngaphandle kweli kodwa kuye kube lovuyo kwakuthi into yokuba sibone into yokuba asihambi sodwa. Siye safunda kule 100 episode into yokuba into xa inothixo phakathi iyanyanzeleka into yoba mayimane ikhula ke siphinde sibulele bawo siphinde sibulele sinolelethu pha umzalwane wethu omkhulu sinolelethu pha osilandelayo kakhulu pha kwi-comments. Siphinde ke sibe nodadewethu pha u-Ansalo ungqola gqithi umane lapha. Siphinde ke ngamanye amathuba kumane ukuthi gqi uKhiva manje sithi gqi latata uKhiva latata useKapa. Hayi ke bazalwane I think enye into eye ithi qatha bawo ithi qatha kusekho esasiqendu secawa yabantu abangaphangeliyo. I think leza sithetha ngayo norhulumente nasithi icawa yabantu abangaphangeliyo. I think it was our second if not third episode esiqalile sathi si-introduce abawupikoko sathi icawa yabantu abangacawiyo. Isiqendu sethu sesibini safaka laa nto ithi uzundikhumbule ngomhla weparadisi. Sabe sicelela ke abantu abangenamsebenzi umsebenzi sithi rhulumente sicela usikhumbule ngoba siyavota ukuvota oku kodwa kuye kuthi ekuvoteni kwethu singakhunjulwa. Sesona siqendu ke simane siye sihlale ezintlokweni zethu eso wawusosifumene sisingqongqo kuso kanene ngoba tata asimane sikhangela bawo asimane sikhangela ebumnyameni siqonda into yoba masilwe. I think ukusukela ngoko bawo noko yabakhona into eyavelayo ngoko ithi noko uThixo umane ephendula ngoko ke asikwazi nokuthi into yoba hayi le nto sibukele ngabantu abayi-4 siyayiyeka le nto kodwa bakhona abantu esingasidibana nabo kuthiwa hayi ndinimamele bazalwane bendinimamele and siyayithanda le nto ke bazalwane. Iyona nto size ngayo apho kukuba sidumise igama likaThixo. Bamngoni abantu basilinde phi bawo? Sicela ke abantu mandisondeze bawo man just in case bana ndiye ndingavakali ngakasana. Sicela ke abantu basilinde kule ncwadi yabaseFilipi isahluko sesiyasesine ivesi leya ka-13 Filipi kule sahluko sesine ivesi leya 13 emveni ke kwale ingoma.
Masifumane ke ilizwi lethu lanamhlanje. Kodwa ke phambi koba sifumane ilizwi lethu lanamhlanje bazalwane sikwisiqendu sekhulu kwicawa yabantu abangacawiyo. Ungalibali ke ubhala phaa kwi-comments yokuba sesiphi isiqendu wena osasikhumbulayo noye wasithanda kakhulu apha kwicawa yabantu abangacawiyo. Sikwincwadi kwabaseFilipi yesahluko sesine kwivesi siya kuyo nguvesi ye-13. KwabaseFilipi chapter 4 siya kuvesi 13 phansi kwesihloko esithi umbulelo kaPawulos ngobubele babaseFilipi. Sawuqala ke kuvesi 10 ufundika ngohlobo. Ke kaloku ndaye ndivuya enkosini kakhulu ukuba ngoku kwakugqibela kude kwathi ukunyamekela kwenu okwam kwabuya kwatyatyamba, enaye nikunyamekele okunene. Koko ke naniswele ithuba. Kungekuko ukuba ndithetha ngokuswela, kuba mna ndafunda ukuthi entlalweni endikuyo ndanele. Ndiyazana nobuhlwempu, ndiyazana nobutyebi, kuko konke nasezintweni zonke. Ndiqhelanisiwe nokuhlutha kwanokulamba, nokutyeba kwanokuswela. Ndinokuzenza zonke izinto ndikulowo undomelezayo, uKristu. Eli lilizwi lenkosi eliviwa ubomi obumnyama bubaleke. Makasikelele uThixo ilizwi ukufundwa kwalo ngoYesu Kristu ngoku nangonaphakade. Amen.
Nkosi ndithembe wena mandingaze ndidaniswe. Bawupikoko siza kuwe ke ngoku tata. Mandiphinde ndithabathele ithuba ke ndibulise kuni bazalwane, ndibulise nakubaphulaphuli egameni nasegazini laYesu Kristu waseNazaretha kule ncwadi besifunde kuyo yabaseFilipi isahluko sesine ngovesi 13. Kunamazwi phaa athi ndinokuzenza zonke izinto ndikulowo undomelezayo uKristu. Yona nto ke ingamandla apha ndinokuthi xa mhlawumbi bendingumntu ke okwaziyo noko kushumayela lo mzalwane apha uPawulos lo ubhala la mazwi okubulela apha kwaba bazalwane ngobubele babo ababenzileyo naye futhi nokumnyamekela kwabo uPawulos, because uPawulos ulikhokhele eli ibandla ehleli ngaphantsi komhlaba okanye isisele sakhe senziwe sasodwa sasebumnyameni. Ekwenzweni kwaso uPawulos kodwa wakwazi into yokuba kubekho ugqirha uLuka omane emvelelayo ekwenzeni kwakhe emane ebhalela incwadi ibandla ekhokhela ibandla likaKristu esesiseleni yena. Ngoku unamazwi awabhalayo apha ezama ubacacisela ngemeko yakhe yokubana ngaba mna njengoPawulos ndingulo mntu apha owanela okanye ngeli xesha achaza uvuyo lwakhe uluchaza esithi nokuba kwenzeka ntoni na, nokuba ndiphetheke kanjani na, kodwa mna ndingulo uphila ephilela uKristu nokuba kwenzeka ntoni na. Uthi ke apha kule ndawo ndinokuzenza zonke izinto ndikulowo undomelezayo uKristu, ngoba uPawulos understand umcimbi wokubana ngaba izinto sizenza mntakabonani sikuKristu, ngoba amandla wokuqhubekeka nobomi, amandla wokwenza izinto asikwazi ukuvele nje sibe nawo singakhange siwafumane kuKristu. Yaye futhi amandla wokuphila, yaye futhi nokusurvive izinto sezilunga okanye izinto sezingathi mhlawumbi zizinto ezingenakulunga, kodwa amandla sibe nawo ukubana ngaba sikwazi ukuqhubekeka nobomi kungenxa yento yokubana ngaba sizimisa okanye sizifake phantsi kwephiko likaKristu. Ndinokuzenza ke zonke izinto ndikulowo undomelezayo. Yona nto ke ingamandla nendinqwenela into yokubana ngaba siyiqwalasele bazalwane yile ndawo ithi ndikulowo undomelezayo, ndikulowo undomelezayo, because uyakwazi uba sendaweni mnguni kanti ngalo lonke lo xesha ukho endaweni kuba nje kunyanzelekile okanye ubona into yokubana ngaba mhlawumbi uncedo ndingalufumana. But uPawulos yena apha uzazi into yokubana uhleli elukholweni kwinto yokubana esazi nokuba kubi kangakanani na, kodwa xa ukuKristu uya kuzuza ukomelela nokuba mhlawumbi kungamnyama. But xa ukuKristu, uKristu uyakunika amandla wokubana ngaba uthi ndinaso sona isibindi sokuqhubeka nobomi, yaye futhi ndinaso isibindi sokuqhubeka ndihambe ebumnyameni, yaye futhi ekuhambeni kwam ndibe ngaphaya okanye kobu bumnyama ndibujongileyo, kodwa engqondweni kuzele nasentliziyweni ithemba lokubana ngaba kunoKristu ongabalibaliyo abantu abahambe ebumnyameni. Ibe loo nto ikunika amandla wokuqhubeka nobomi, ikunika amandla wokwenza izinto. Mhlawumbi ngamanye amaxesha xa sisenza izinto sikulo usomelezayo, kunexesha lokubana ngaba uthi sele kumnyama, mhlawumbi sele ucinezelwe zizinto, kodwa usuku ube nalaa nto ithi musuku ndivuyelela lutshaba, nokubana nje ndiwile ngoku kodwa ndizawuphinda ndibuye ndiphakame, because ukulowo womelezayo.
because abantu abanabantu bokomelezwa mnguni ngabantu abazazi into yokubana ngaba nokuba kungamnyama nokuba kunganjani na kodwa kona ukomelela kuhleli kuKristu. Because ingxaki yabantu ebangela into yokubana ngaba bathi mhlawumbi ngenxa yemeko abajongene nazo, ngenxa yemeko abaphila phakathi kwazo, baphele bemncama uKristu ingenxa yento yokubana ngaba bebangelwa bubumnyama okanye kukubana ngaba bazoyamanise nezinto ezingomeleziyo. Kodwa ngoku uPawulos uthi xa ebulela abazalwane esithi mna zonke inxwaleko ndiyazazi nokubana ngaba mhlawumbi uvela usithi wena eyona nto ibangela into yokubana ngaba ubhekele kuKristu it is because uno A, B, C and D. But uPawulos asuka athi ngexesha umchazelayo abuPawulos ekuchazela into yokubana xa ukwimeko enjalo kuye kulandela imeko elandela ngolu hlobo. Kodwa uthi ngexesha uthi Pawulos ubangelwa yintoni na into yokubana ngaba uphinde ube usakwazi ukumusithi mhlelo Kristu. Uthi uPawulos lowo njalo ungumntu owomelezayo, ungumntu yena owomelezayo. Kuthi ngexesha seluphelelwa ngamandla kodwa yena uKristu avela ngamandla. Ndimva kakuhle kumculi wasekhaya mnguni esithi ndimthanda umkhululi wam kuba yena uhlale hleli. Bathi sebemkile bonke abantu abazana nam kodwa asuke eme njengoThixo othi usekho nobomi. Ngoba kakade xa uhleli kowomelezayo nokuba kwenzeka ntoni na kodwa asuka vele owomelezayo enguKristu okwazi ukubaphakamisa abantu bakhe. Yona nto ke esizanayo kuni baphulaphuli, yona nto ke esizanayo kuni bazalwane babasintanda xa sikuyo le inkonzo yekhulu, kuyo le episode yekhulu sizothi kuni ingamncami uKristu. Yona nto sizoyithetha apha into yokubana ngaba xa nithena bambelela kuye ngoku kumnyama ebomini benu kodwa nisuke nibe ngabantu mnguni abathi eyona nto sinayo into yokubana ngaba sizawugqobhoza. Ngoba ngapha kwakugqobhoza kuhlela uKristu owomelezayo. Ngoba kakade uKristu akafuni bantu abangamagwala. uKristu akadingi bantu abathi ngenxa yezinto bajongene nazo bafuna ukubhekela kuyo. Kodwa uKristu udinga abantu abomeleleyo. Ngoba kakade ndimva xa esithi nguni esithi zaphalala inyembezi zakuba ndindedwa. Athi xa ejonga abantu abebefudula ehamba nabo ebebefudula into yokubana ngaba bemenzela izinto. uPawulos ngexesha ehleli kule ntolongo kumane kumumbuzo othi uphi nalo Thixo wakho. Balibala into yokubana ngaba uThixo esimbusayo asithi osebenza ngamanye amaxesha ekuhleka kokoko. Kwathi unexesha lokubana ngaba akakuyeka uThixo ukwenzela into yokubana ngaba uzokwazi ukuthi mna ndinoThixo owomelezayo. uPawulos uhleli kula ntolongo. Pawulos uhleli pha emengo kushumayela indaba ezilungileyo esazi into yokubana ngaba ume noKristu owomelezayo. Noxa nje zikhona izinto ezimane zithethwa ezimane kuthiwa lo Thixo ke ngoku busithi ubizwe nguye lo Thixo because uPawulos ebenayo bona into yokubana ngaba athi xa yethetha athi Thixo wathi undibizile phezu kweentaba zaseDamasko undishiya njani na. Kodwa wasuke wema uPawulos esazi into yobana xa ukuKristu uyomelezeka. Kunexesha lokubana ngaba kwa indlela kaThixo okanye kwa indlela mhlawumbi yokubana ngaba ube likholwa ube nexesha lokubana ngaba kwawena kuqala ube nexesha lokuyiquestiona. Kodwa yona nto sizoyithetha apha yinto yokuba ngokusela ukulome kunjalo thina sizokuintroduce okanye mhlawumbi sizokureintroduce uThixo okazinto yobana akomeleze. Yona nto sizoyenza apha sizokukukhumbuza into yobana
xa uhleli kuKristu nokuba kwenzeka ntoni na kodwa uKristu ukomelezela izinto ezithi mhlawumbi nokuba ziyakubetha kodwa zikubethe wena ungumntu omileyo ozawukwazi ukuthi nokuba kwenzeka ntoni na kodwa mna ndisoloko ndimile ngoba uKristu unguKristu ongabalibaliyo abantu abazimele ngaye. Kristu nguKristu ongabalibaliyo abantu abazimile ngaye. Yaye futhi xa ukuKristu unakho ukuze because kunexesha lokubana ngaba kuma abantu besithi sizawukhe sibone oneni into yokubana ngaba uzawukwazi na ukunqumla kuleni ndawo, uzawukwazi na ukuzenza ezi zinto, uzawukwazi na ukuyiphumelela le into ajongene nayo. Kodwa ngenxa yento yokubana ngaba unomomelezi unoKristu owomelezayo because xa ukuKristu lonke ithemba. Kunexesha lokubana ngaba athi uKristu ngoku khawuyeke uhlale phantsi uthi selunqwenela ukuphakama usithi Kristu ndingadila nayo le but athi uKristu andikommelezelanga into yokubana ngaba uzudile nayo ngawakho amandla kodwa mna ndinguKristu kakundinika itshansi yokuba ndikommelezele ukubheka phambili. But now yona nto sizoyithetha apha yinto yobana ngaba bazalwane bam abazintanda xa nijonga ubomi benu ingathi buya busonakala. Mhlawumbi xa nijonga into yobana ngaba ubomi benu buya bungathi buyatshabalala. Mhlawumbi xa nijonga ubomi benu mhlawumbi nibukhomelisha nobomi bangaphambili ebeniphila kubo kodwa nibubona ingathi ubomi bulahlekelwe nangulo Kristu. Kodwa yazini into yobana ngaba aningadingi enye into. Athi xa ethetha umculi wase-Afrika athi sendibona yena yedwa yaye futhi sendifuna yena yedwa. uThixo yona nto sizoyithetha apha yinto yokubana ngaba ningavumi ukomelezelwa kwezinye izinto because zininzi izinto mhlawumbi eningomelezelwa kuzo, mhlawumbi zininzi izinto ezingazochazwa because of kujajwa imeko ohleli kuyo, kujajwa isimo ophila phansi kwaso. Kodwa now sizothi kuni bazalwane usekho la Kristu wachazwayo into yokubana ngaba unguKristu okwaziyo ukuphila. Usekho la Kristu ukwazi into yokubana ngaba angabashiya abantu bakhe. Usekho la Kristu uthi ngexesha lobumnyama asuka veza ukukhanya. Usekho la Kristu uthi xa ethetha mna ndozela ndilali ndingumgcini kaIsrayeli. Usekho lo yaye futhi usemile njengomomelezi. Semile uKristu, semile uKristu ngexesha abazalwane lobuthathaka benu, ngexesha abazalwane lokubana ngathi ubomi benu abuhambeli phambili. Yazini into yokubana ngaba kudingeka into yokubana ngaba ningabhekabheki, ningazali moya wabugwala kodwa nibe nomoya wokomelela. Nisazi into yokubana ngaba izinto zonke uthi xa ethetha umvumi zize zakhe enguThixo omnye. Yona nto sizoyimisa abazalwane yinto yokubana ngaba xa abazalwane nisaqhubekeka nokuhlala kule nkonzo kodwa yazini into yokubana ngaba kunoKristu othi ngeli xesha nihleliyo, ngeli xesha mhlawumbi ngamanye amaxesha mhlawumbi usabhidwe zizinto nasecaweni zibangela into yokubana ngaba uthi ungayokufika endlini kaThixo kodwa sizothi kuni kuloo ndawo uhleli kuyo yazi into yokuba naleyo imeko uKristu usengakomeleza ukwenzela into yokubana ngaba uzokwazi ukuyinqoba. Xa uzuza amandla wokomelela kuKristu zonke izinto zinakho ukufezeka. Yaye futhi uKristu unakho into yokubana ngaba akulungiselele ngendlela enqabileyo kwenzela into yokuba bathi bakujonga abantu bathi leya imeko ibingeni ngomeko yokubana ngaba usengakwazi ukuphinda abuya xole, usengakwazi ukwenzela into yokubana ngaba abuya phinda athi usemhlu Kristu. Kodwa ngoku sizoxela into yokubana xa uhleli kuye ngexesha lembandezelo kanye uKristu unakho into yokubana ngaba akunika amandla wokuba uphinde uqhubeke yaye futhi uphinde ukwazi ukwenza izinto ngendlela enqabileyo kaKristu. Nkosi yoxolo, Nkosi yothando. Asikelele ngoku naphakathi. Amen.
bawo siza kuwe ke ngoku bawo. Bawo. Silapha ke ekhulwini bawo. Siselapha ekhulwini. Kodwa ke bawo kule vesi yekhulu kule vesi ka-13 ndinokuzenza izinto zonke. Bawo kwesi silungu sam sinqongopheleyo kunento ke edla ngokuthethwa ngabantu. If you put your mind on something uyakwazi ukuthi uyi-achieve. Ndinqwenela nje ukukhuthaza ke abantu abathi this year was not a good year because of akwenzekanga according to i-plans zabo ebomini. Ndinqwenela nje ukukhuthaza lowa une-plans ezifikileyo. Ewe tata. Ndinqwenela lowa ukukhuthaza lowa uqale on a high note but now uzifumana esezantsi because of izinto azihambanga according to indlela ebenqwenela ukuzenza. Ndinqwenela ukukhuthaza lo ebesithi uyaqala ingangathi uyamuva but ezixesha lihamba wazibona sebuyele mhlambi back to square one. Uzibona engangathi ngoku kufuneka aqokelele amazinki kwakhona emveni bana umoya ubhudlile aphinde abuyisele. Kodwa lo mzalwane uthi yena kwiivesi ezingentla indlala lena ndiyayazi ubutyebi obu ndiyayazi. Entlalweni ke endikuyo ndazifundisa ukwanela. It aqhubekeke ke athi ke apha kule vesi sikuyo ndinokuzenza izinto zonke, which means if uzixelele ukuthi uyakwazi ukuyenza into, uThixo yena uza kukunika amandla okuyenza loo nto. Nokuba bakhona ke mhlambi oSenela Balathi oTobias apha ecaleni kwendlela, kodwa if you put your mind kuloo nto uzixelele ukuthi uza kuyenza, uzawukwazi ukuthi uyenze. Bantwana bahle bedinga if ingqondo yakho ixelele loo nto ukuthi uzawukwazi ukuthi uyenze loo nto. Ingxaki esinayo thina singabantu siyathanda ukuzikhomperisha nabanye abantu. Sithi sawubona uPikoko ephumelele ebomini sityhafe thina. Even umbono nokubana ebekhona engqondweni but indle ukubana sibona lona ulapha ecaleni kwethu ingangathi ubomi bakhe buyaphumelela apha sibonakale sityhafa. Kodwa ukhona lowo uthi if your mind uyibekile endaweni asuke akomeleze yena, asuke mhlambi nokuba amandla ayetsha kuwe asuke akunike amandla ngakumbi ngoba ingqondo yakho ihlala ihleli. Athi omnye umbhali ize ingasuki le ncwadi yomyolelo emlonyeni wakho uqamange imini nobusuku ngayo. Ithi loo nto if into lena uyinikiwe nguThixo okanye umbono ubekekile ke apha engqondweni yakho, kufanele ukuthi uqamange ngawo imini nobusuku. Kodwa uza kuba khona lona ukomelezayo ngamaxesha onke. Ayithi bana ke if bana imephu yakho uyizobile engqondweni azizukubakho izinto ezikubangela ukuthi mhlambi uhambo lwakho ludileya apha endleleni ngoba
ngoba naxa unikwa ithenda Mosi Ewe, mhlambi ukubana yenza into ethile liba khona ixesha elithi mhlambi kuthiwe le thenda yakho uzayigqiba ngeenyanga ezintandathu Ewe, kodwa Nkosi yam. ziba khona mhlambi iveki okanye inyanga oyinikwayo for iweather embi for mhlambi izinto ezingahambanga kakuhle Ewe, apha tata. ebomini ithi loo nto ngamanye amathuba noba ii-equipment zingakhona ii-resources zibe khona abantu babe khona kodwa ziza kuba khona izinto ezingaqhelekanga ezizokumane zisenzeka umhlambi kunethe ebomini bakho kufuneka ungasebenzi kunethe umhlambi okanye kube shushu kakhulu kungakwazi ukuthi i-production ihambe kakuhle ebomini bakho bantwana bahle bedinga eloo nto ibangela ukuthi kwixesha olinikiweyo okanye kwixesha ubuzibekele lona udileye ebomini ngamanye amathuba nalapha endleleni ziba khona izinto nangona kuthiwe imoto mhlambi kule ndlela ihamba umhlambi ngo-120 bantwana bahle bedinga kodwa ayizukuhamba ngo-120 lonke ixesha ngoba zikhona nezinye imoto ezibangela ukuthi udileya apha endleleni zikhona nee-potholes ezibangela ukuthi udileye ungazenza zonke ke izinto kodwa ziza kuba khona izinto ezibangela ukuthi udileye apha ekuhambeni kwakho indlela kodwa xa ekhona lowo ukwaziyo ukuthi asomeleze enguye uKristu okwaziyo ukuthi ngexesha lokuthi sibe buthathaka apha endleleni ngexesha iimoto zethu zifike zigqabhukelwe ngamaviri endleleni ngexesha apho khona ubomi okanye iimoto zethu zifike zihithishe apha endleleni afike yena bana bahle bedinga agalela amanzi bana bahle bedinga afike ngamanye amathuba apetsha amaviri ethu endleleni bana bahle bedinga kodwa loo nto ayithi ukubana amaphupha ethu akudileye endleleni akazukusomeleza bana bahle bedinga ayithi ngokuthi mhlambi amaviri agqabhukomane ngamanye amathuba kufuneka uhambe okanye uphinde ujike emva okanye ulinde imoto eza kuthowisha ukuthi bana bahle bedinga uqhubekeke nohambo lwakho ayithi loo nto akazukomeleza uThixo apha endleleni uphinde uthathise uhambo bana bahle bedinga ingxaki esinayo thina sithi sakubona ezinye imoto umhlambi ezibonakala zingenamendu kunawethu okanye kuneemoto esiziqhubayo apha endleleni bana bedinga sicinge ukuthi asithandwa ngulowo usomelezayo. Ewe tata. Kodwa namhlanje sizowuxelela into ethi bana bedinga sekunjalo unokwazi ukuthi uzenze zonke izinto okanye ingqondo yakho ikuxelela ukuthi nizawukwazi ukuthi ndiliwele elilwandle ndijongene nawo kodwa amandla ungabi nawo okanye aphele endleleni amandla ngoba ayaphela kakade amandla avela apho uKristu yena njengomomelezi wethu. Umhlambi nawe ke uzibona bana bahle bedinga ungenawo amandla okuthi ugqibe lo nyaka ungenawo amandla okuthi uphathelele ubheke phambili ngenxa yezinto ezukuhlithileyo uthi xa ujonge emva ubone ungangathi lo nyaka lona ibe ngunyaka ombi kakade bana bahle bedinga ubone ingangathi lo nyaka ingangathi awusapheli umhlambi abanye abantu ngoku bana bahle bedinga sebejonge becwangcisela unyaka ozayo wena awunazo nezicwangciso ngoba ugivaphile ekutheni ucwangcise ngoba izicwangciso zakho azihambi kakuhle kodwa into endizama ukuxelela yona ungazenza zonke izinto bangahlwedinga ukubana unoyekela uKristu akomeleze endleleni. Anisikelele ke uThixo anibabale uThixo
anigcine uThixo kwesi siqendu sekhulu ngoku kude bengisephakadeni. Amen. Amen. Bazalwane ke sizogoduka. Bazalwane sizogoduka. Ndinokuzenza zonke izinto ndikulowo undomelezayo uKristu. Bawupikoko ke sekwisiqendu sekhulu pha phezulu kuthiwa lo umbulelo kaPawulos ngobubele babantu baseFilipi. Ngenxa ke bawo sikule milestone. Mhlawumbe le verse ithi nathi masibhale incwadi okanye sibhale incwadana siyibhekisa kubantu abaye babanobubele kuthi ekuhambeni kwethu le ndlela izofika kwesi siqendu sekhulu. Ngoba ububele bawupikoko buhamba buthi okanye buhamba bufune ukwenzela nezinto umuntu angakwazi ukuzenza yena. Abanye abantu bawunguni noma ubava xa uncokola nabo into yokuba laa nto niyenzayo pha singenza njani okanye nidinga iminikelo emingakanani ukuze kube ngathi ikhona into eniyenzayo. Bububele babantu abo esiye sihambe nabo endleleni. Mhlawumbi lo umzuzu bawo singawuthatha sithi nathi yincwadi le esibabhalela yona. Sithi bazalwane imisebenzi yenu siyayibona kunjalo nje kwimisebenzi yenu uyasomeleza uThixo. Ngamanye amaxesha bazalwane kuye kube ngathi akukho lula apha endleleni. Ngamanye amaxesha kubakho ngathi siyazinyanzela ngokuba besigqibile into yokuba rhoqo ngentsimbi yesihlanu siza kuba kunye nabantu becawa yabantu abangacawiyo. Ngoko kuyanyanzeleka bawunguni sigula singaguli tata siphinde sivuthulule sizokuma phambi kwaba bantu. Ngoba kuye kumane kusithi bawumnguni sele besicinga thina into yokuba mhlawumbi kumela baninzi abantu abazawumamela apha kodwa babelelo qaqobana. Kodwa into endiqiniseke ngayo akuzange kungabikho mntu ubukelayo. Ngoko ithi loo nto bakhona abantu abanobubele ngathi. Ngoko ithi loo nto bazalwane uyasomeleza uThixo. Ububele benu siyabubona bazalwane. Beke kwathi ke bazalwane pha kulaa ndawo endiphangela kuyo noba kungolesine bawumnguni. Yaba andiyazi ke noba baxelelene okanye baxelelananga kodwa ngokokubonakala kwezinto bekho abazalwana ababini pha bebenxibe esaskipa sethu secaba yabantu abangacawiyo. Kwakunye ke nomnyumisi pha wesithathu efakile ke ijakethi yecawa yabantu abangacawiyo. Noko bawumnguni ndiyacinga into yokuba bese kulithuba noko sikhe sathetha into yokuba kukho izinto ezinje kodwa bakhona abantu abanobubele amane ngexesha nexesha bamane beveza into yokuba ikhona into enje. La nkonzo simane sithi sicela uzuxelela abantu omele uyabaxelela. Bakhona abantu
abayenzayo okanye bakhona abantu abayibonayo lento esiyenzayo. Ngoko ithi abantu ngaphandle banobubele besingazufika apha bawupikoko kule ndawo esikuyo, besingazuqhwaba izandla into yokuba uThixo uhambe nathi uba bebengekho abantu abanobubele. Ububele obenziwa ngabantu esihamba nabo bubo obusincedileyo bazalwane into yokuba sifike kule ndawo. Ngoko bazalwane, eyona nto esiza nayo kuni namhlanje kukuthi uThixo uyasomeleza. Bantwana bahle bakaThixo, ze kuthi apho nithatha khona kungasuki into. Bantwana bahle bakaThixo, kuze kwande kuphela. Bantwana bahle abathandwa inkosi, ngoba uPawulos apha uthi uyazibona izinto ezikhe zamehlela. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba abantu abanobubele bawupikoko ayingobantu abafuna ukubona unxunguphele emphefumlweni. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa akuzuba ngabo onke amathuba apho abantu bakwaziyo ukuzenzela okanye ukukwenzela izinto abacinga into yokuba bangakwenzela zona. Bantwana bahle bakaThixo, ngoko abantu bazawumane bezama kodwa izinto azisoloko zilunga ngexesha ofuna zilunge ngalo. Bantwana bahle bakaThixo, ngoko ithi loo nto uzumjonge, kunjalo nje uzubulela abantu ngobubele abakunika bona. Kodwa ze kuthi abantu abakunika ububele wazi into yokuba ebubeleni obunikwa ngabantu ekuqaleni kwaloo nto kukho ukomnelezo nguThixo. Bazalwane, uyasomeleza uThixo ekuvuyeni kwethu namhlanje, ekubuleleni kwethu ngokuba niyena hamba nathi. Bantwana bahle bakaThixo, uyasomeleza uThixo. Ze kuthi bazalwane, nakuba siyaqhubeka siya kwelinye ikhulu, nibe nina nithe gqolo ukuba lapha ecaleni kwethu, ukwenzele simane sithi sakutshafa endleleni kumane kuvela ikomenti nokuba inepini bawumnguni ithi ndikhona. Babe abantu bebathathu obabonileyo ingangathi babukele, kodwa lapini ibe yinto ethi uThixo usekhona apha ecaleni kwethu. Ububele benu besibonisa into yokuba uThixo uyasomeleza. Bazalwane, esisiqendu ingangabathi ayisosethu thina bantwana bahle bakaThixo, kodwa sesabantu abanobubele. Bantwana bahle bakaThixo, mhlawumbi kudala sicenga abantu bawumnguni into yokuba mabanikele, kodwa kukho abantu esingabaziyo abacela abanye abantu ngapha kwamazwi ethu into yokuba mabamane belinikela. Bazalwane, ububele benu, ngenxa yobubele benu uyasomeleza uThixo. Bazalwane, akukho nto sinayo thina. Eyona nto esiyaziyo bazalwane kukuswela. Eyona nto esiyaziyo thina kukungabi nanto. Kodwa ngenxa yokuba niye nabo ububele nina, namhlanje singathi ngenxa yokuba sithe safika kule imilestone yekhulu le-episodes bazalwane, singathi namhlanje siyazana nobutyebi. Ngoba bazalwane, ekuzameni kwenu simane sibone into yokuba le nto esiyenzayo bawumnguni ayilolize eli. Ekuhambeni kwexesha simane sibone into yokuba uThixo umane enceda kwathina aba sicinga into yokuba le nto esiyenzayo yinto encikane. Kodwa bazalwane, namhlanje siza nompoposho okanye siza nencwadana phambi kwenu sithi uyasomeleza uThixo. Zenithi ke nani bazalwane, xa nijonga izinto zenu zingahambi, sigqithise wethu ububele apho kuni. Bantwana bahle bakaThixo, sigqithise yethu imithandazo apho kuni. Zenithi xa niswele bazalwane, nazi into yokuba namhlanje besivuyela ubutyebi bethu, kunjalo nje ubutyebi obenziwe sithi sonke, ukuze uThixo sisonke asomeleze. Bazalwane,
sinokuzenza zonke izinto nokuba bazalwane sinqwenela ukwenza ntoni sawuqala kancinci kodwa ngemane sincedisana ngokumane sibekana emithandazweni ngokumane sibonisana ububele bantwana abahle bakaThixo nokuba yintoni esifuna ukuya kuyo yakusomeleza uThixo siyifumane kunjalo nje uThixo akazusiyekela ningayeki nani bazalwane ukwenzelana ububele kwindawo enikuzo siyanibulela bazalwane sibulele nabazalwane kunjalo abebekade bekunye nathi kule platform bantwana abahle bakaThixo siyabulela kumzalwane uWilliams sibulele kumzalwane uNomanxeba kubo wonke bazalwane omasibulele pha bantwana abahle bakaThixo oba ukhiva oba uselwane kwelinye icala nokuba umnguni umkhulu wakho bawo uba umvangeli bantwana abahle bakaThixo kuba wonke abantu abekhe basenzela ububele kule platform siza incwadi encinci bazalwane sithi namhlanje uyasomeleza uThixo ukuba ububele benu khange nibuzisa pha ngesingekho kule ndawo esikuyo kodwa bazalwane nimane kwezi ndawo nikuzo nimane nishiya umthandazo into yokuba le nto esiyenzayo iqhubekeke ibheke phambili ngoko bazalwane sizokuthi ebutyabini sibubonayo namhlanje kungenxa yokuba nisibonise ububele sithi enkosi bazalwane uThixo anomeleze njengoba ndathi esomelezile ilizwi lenkosi eliviwa umnyama kubaleke makasikelele uThixo lizwi ukufunda nokushinyelwa ngoYesu Kristu ngoku naphakade amen. Bawuphika ke bawo masivale inkonzo yethu namhlanje ngomthandazo phamba untontonze phamba uvale phamba uvale bawo andinongaye kuyenza umbulelo pha emgwali bawo manje benisemgwali bawo Akayela inkukhu bawo akayela inkukhu bawo ngumampikoko natya nododo hoyi akayela inkukhu izibele sibulela ngobubele izibele zasemgwali bawo kubantu bonke basemgwali omama uDaniophi bawo siyabulela kakhulu ngayo yonke ke into eniyenzileyo nabo bantu ivulele umzi wabo mandlali benilele kwindawo engathi iBNB bawo engeyo BNB banja lasemgwali ke ndiyalibulela kakhulu ngoKristu amen hayi ngenapho wena baphiko banje baba wethu oyingcwele ise wenkosi yethu enguYesu Kristu ngalo umzuzu uthi kwethu onamandla amakhulu sisondela kanye phambi kobabalo lwakho entrone yobabalo lwakho Thixo wethu onamandla amakhulu wena Thixo wethu onamandla amakhulu uye wanguThixo umoya ndinokulunga phezu kwayo le inkonzo Thixo wethu onamandla amakhulu Thixo wethu onamandla Thixo wethu onothando siza kwethu Thixo onamandla amakhulu nangalo umzuzu udwalela phakade xa Thixo wethu onamandla amakhulu siqukumbela le inkonzo moya ndinokulunga yale mini Thixo wethu onamandla esi siqendu Thixo wethu onamandla amakhulu sekhulu siyathandaza Thixo wethu onamandla amakhulu moya ndinokulunga eyona nto Thixo wethu onamandla amakhulu esiyithandazayo namhlanje sinyusa Thixo wethu onamandla amakhulu indumiso Thixo wethu onamandla sinyusa Thixo wethu onamandla amakhulu imibulelo Thixo wethu olilungisa kaThixo sinyusa Thixo wethu onamandla amakhulu indumiso Thixo wethu onamandla wona mbulelo siwenzayo Thixo wethu onamandla amakhulu ngulowo ukubana ngaba wena njengoThixo ukwazile Thixo wethu onamandla amakhulu uba nguThixo wale cawe yabantu abangacawiyo Thixo wethu onamandla amakhulu bezikhona Thixo wethu onamandla amakhulu ii-challenges endleleni Thixo wethu onamandla amakhulu bezikhona Thixo wethu onamandla amakhulu yaye futhi ngamanye amaxesha bekukho utyhafo Thixo wethu onamandla kodwa Thixo wethu olilungisa kaThixo njengoThixo womelezayo wasuka Thixo wethu onamandla amakhulu womeleza aba bazalwane Thixo wethu onamandla amakhulu womeleza Thixo wethu onamandla amakhulu le cawe yabantu abangacawiyo khona ukuze Thixo wethu olilungisa kaThixo elakho ilizwi moya ndinokulunga lingapheleli nje apha kuthi kodwa likwazi into yokubana ngaba liyokufikelela nakulowa Thixo wethu onamandla Thixo wethu onothando ngalo umzuzu ke moya oyingcwele sisacela sisafuna wena njengoThixo nokupheka ngakanana Thixo wethu onamandla Thixo wethu onothando sisacela into yokubana ngaba umoya wakho oyingcwele Thixo wethu onamandla mawusoloko ukho phakathi kwale nkonzo Thixo wethu onamandla mawusoloko Thixo wethu onamandla amakholo
ukhona phakathi kwale cawe yabantu abangacawiyo khona ukuze Thixo tshona amandla amakhulu kuko konke okwenzekayo sikwenze Thixo tshona amandla sikuwe umoya wakho ingcwele esikwenzayo Thixo tshona amandla sikucela kuwe Thixo tshona amandla ngoba sinethemba lokubana ngaba wena njengoThixo unakho ukuqhubekeka nathi Thixo tshona amandla amakhulu kuyo le indlela sesigqithile kuyo Thixo tshona amandla ubunamaxesha Thixo tshona amandla othi xa usijongile moyeni nokulunga ube ngangathi nawe ungathatha umva okanye ungabuya umva Thixo tshona amandla ngangendlela Thixo tshona amandla amakhulu ngamanye amaxesha ebesithi xa sihleli kule ndawo sihlale moyeni nokulunga sibe sigcwele izono kodwa moyeni nokulunga wanguThixo ongasishiyo Thixo tshona amandla Thixo tshona othando wanguThixo manje utyala izazela Thixo tshona amandla nakubantu Thixo tshona amandla amakhulu ababukeleyo Thixo tshona ilungisa kaThixo khona ukuze banikele xa kukaloku nje Thixo tshona amandla phinda umbulelo Thixo tshona amandla esiwenzayo kule ndawo phinda Thixo tshona amandla into yokubana ngabe usikelela aba bazalwane Thixo tshona ilungisa kathi usikelele moyeni nokulunga nabo baseza kulayika Thixo tshona amandla nabo baseza kusubscribe Thixo tshona amandla sinethemba lokubana ngaba moyeni awuzukuvuma into yokubana ngaba iphelele nje kwaba bantu inkonzo yakho Thixo tshona amandla yaye futhi Thixo tshona ilungisa kathi njengoThixo batsho into yokubana ngaba eli lizunqwenela into yokubana ngaba lihambe liyokutshona kwasotsha vumela ke Thixo tshona amandla nale inkonzo moyeni nokulunga iziqhubeke Thixo tshona amandla amakhulu khona ukuze ithi yokufika Thixo tshona amandla kule ndawo unqwenela into yokuba ifike kuyo siyakuthandaza ke sikwethembile into yokubana ngaba unakho ukusenzela konke egameni nasegazini likaYesu Kristu waseNazaretha amen. Masamkeleni ufefe makanisekelele uYehova negcine makabukhanyise uYehova ubuso bakhe phezulu aninike noxolelo lwakhe luze luthi babalo lenkosi yethu enguYesu Kristu lwangakahlala liphumule phezulu kwethu sonke singabanye abanye ngokude kuYuKristu ezokulanda abanyula bakhe besithi amen. Amen, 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 ukuba kuyile ecaweni lecawa besiyenzele wena ukuba khange uye ecaweni ungena umuntu ebesiyenzele yena lecawa uba ungumuntu ke oselenikele kwesi siqendu sekhulu secawa yabantu abangacawiyo siyabulela kakhulu masiphinde bazalwane sidibane kwiveki ezayo ngentsimbi yesihlanu kwicawa yabantu abangacawiyo igama lami ibelisihle bonani ndikambi ndedwa ndiyaba noanele wakamnguni kwakunye noliyabona kwakwabhikoko le icawa yabantu abangacawiyo ingalibali ukuthanda uThixo uthandaze kayi papayini 100 not out. Yo, Papa, take 3. Papa.